Hello guys, welcome back again. Ani musa ketan video ga suku borne zafin leba. Sorry. An dialog sumar dinar ne, pai biang ni serial dengar na, jangan mari ni channel nama jabai Rose official. Welcome back to the Rose official channel. Mane be channel atau video hoya birat geboja kabai nongtangmon atau miti kabai. Mane mari ni channel hack jana dong hunde. Mari apa ide menalai, ampai ang jikini kahi angni farsin pai kalam na horbai, ampai mari ada jikini pun ngan dong, kau ni farsin pun sinar na. Ang dukhu kabai ang pun kaya. Dah dukhu kali kalau dong. Nukar dah. YouTube channel takai ni. Baik dong kaya man takai mana hack kalam na rangko. Man pisa channel kaya miti nang kemana. Mabiau kamaniau dau kan negeri betai mana. Kalian usna zakai ang bung nereng kaya mana. Mana gedan channel besar isi starting kalam tu na, baik bara experience begia. Gmail ama bustu bikin miti bawa. Kian bang zibu. Passport card ma buru denang bikin miti ni mana benda kan hack kalam nari. Hack kalam zabi aku mana. Maba email ID yang mana kodan puyang na, mana ia kalam zakaban nalai, passport sense kalam zakaban nalai, mana email login kalam batai mana maba dia. Beni kan nentang mana apa bikin full Taiwan sahaja, na mana madi ni madi kalam zakaban nari kalam naga. Mana mainly pun guna batai mana kan benesil na problem zade batai na, benesil na mainly mana two step verification kalam agak dulu per. Jadi initial na jadi two step verification kalam mana benesil na beberapa problem punya dengan mana. Ang mana? Tapi kalam apa iya? Kalam kan, kintu mana ang. Oh, dah kalam norbai na. Ang itu. Dah kalam norbai. Channel na mobil sebilang berai. YouTube soalnya gerlin. YouTube soalnya gerlin. Siapa tension lagi YouTube tak ada guys. Mana? Ang siapa tension kan lagi aman pai dah se mana? Hack kalam jauh nalai se tension aku lebih se. Ini baru miti beda. Ini baru miti biar. Saya soalnya gerlin ya. Ini video hi hello guys bik bedi punya je. Mana? Baca. View mana subscriber mana? Kita channel nggak salah lang nggak apa? Nah guys, ang ketan saya. Nih biasa kumara. This is keberapa? Ang nih biponi bisa larna. Mana? Jangan ini bina nong made. Mat. Ada. Minta mundur. Sabiam jangan karbai. Sabirat muzang pisau mundur narna. Ikan dah gus kangi jah. Tension aku lina dengkes. Kau dang kapur bedi. Ima pun orang ikan ni kasih dong zenga. Zeneba, ia pun nak sebab sezeng lain hagna. Zeneba ekdom dah za kumarabu, maba video hegar lain takai. Ese ini dukhu munane hegar pelang bayar video kerja kumara. Kentu ibu ragani kungau se hegar pelang bay. Bebe beri sandar jen bay sir dah jeng nokori antar lain tang batai. Labunan bisa jaga butarkan maba bebe sana. Jadi nengade za kumara mana? Oreno. Harus serta kau ni jago butar nala kepur. Onde goto nalai, birat okra deh. Ang buye sehingga tik sebukaya. Onde goto nalai isir mana daba mana rice zana ini maba ke zebbu miti isir. Deh, rice zana ini maba ke na zebbu buzi isir. Maba de rice zana ini berke miti isir. Dah tengah sini. Ang berat buzi ya na, zakumar ke. Tang deh isa kumara mince kamar. Maba mana? Maba mesti bani nang bemari karena mana? Maba pas lak maba res mana ne uno 16 sama bemar jawa teh. Mairong maba. Kontrol ni mairong ni takai. Kontrol ni mairong ni nengah. Mairong ni takai. Mairong mana ni takai nama. Isam kat nama itu macam mana? Maba bemari kat. Rung kataran. Mana ira sa kemana? Mama mesti problem siapa tahu sebenarnya saya na. Rungan alai. Problem dengan apa via deh. Kau ni bisa lah nasan via mana malah alasan malah via itu. Udah apa masih problem saya na YouTube channel lah masih problem saya ba. Ibu mana? Hesu bukan nenglo nengah gebang dengar. Antus pura. Hendak antus pura ke degli juga kan ba. Bawa. Untuk kumpu master kawan saya. Kumpu master mana yang tengah no masteran na guys ang black belt. Guys ang zebu kita mana video ang zebu kendan ke segi ang ni renggoti ke. Kentu ang berat reng gede. Mana reng ramansia dekai ne bayu. Guys reng ramansia dekai ne bayu. Mana ringi mansia isi reng pramna thane berat gazri jayu ane. Intiba ang reng nale zebu dekaya. Kentu guys ang berat dukhu mende.
आं बुंनो सानाखैमोन थ' लोगोफोर बेफोरबायदि खोथाखौ बादो मादोन चेनेलखौ थांदो साबस्क्राइब खालामदो भिडिअखौ शेयार खालामना होदो बे भिडिअखौ जिमान हायो आरो थाबैनो मादैनि चेनेलाव 10K साबस्क्राइबार खालामना होदो ना मानो थाबैनो खालामना होदो ओइ फालतु खोथाफोरखौ रायलायबाय थानो ला बादो हेक खालामबाय आरो खेबसेल' दुखु मोनदोंमोन नालाय ना गाइस आं दा दुखुखौ फोरमायबाय थानो गोसो गैला जानि दिस इज केमेराफार फिसाला आंनि फिसालासो आरो आंना मेथाइ मोननै फैगासिनो मोनसेया जाबाय मेलेम गला 3.0 आरो मोनसेया जाहैबाय अन्थाइ बिखा नोंथांमोना नायनो दा बावगार आरो थाबैनो फैगासिनो मास मोनसे मोननैनि गेजेराव फैगोन आरो ना मानो होनबा एबारनि भिडिअ बिराद स्पेसियेल जागोन हालुलै गाइस आंहाथ' बिदिबो बुंनोबो गोहो गैखाया आंखौ भिडिअ सिनायानो इयो खोनादों रजनी गुमै आंखौ इउटुबा सिनायानो नै गन्थं खुरबावबाय प्लेटानो उथियाखै इदिखियासो लादो दा ओमफ्राय गुमैयानो इदि लाबाथाय सिनायानो आंखौ नैलाय हाफांफां नालाय गुफुरखाय सिनायाखैब्रा गावा दन्दा दाना गुरबावनो खोथा आं सोर इयो सोर इलाय iya abu deh ya ane nih bisa zer this is kabiraparni bima iya deh phone kabai iya ada malu maba जोंहा babani फंबाय असेनि फिसाला आरोना ओमफ्राय नै देकापाम गयबारियाव दं आरोना ओमफ्राय आङो होसो होसो नागिरबोगासिनो इदिथार नामा आङो माने गासिखौबो नागिरगासिनो दं न'खरनिफोरखौ सबखौबो देखायगोन आरो र' गगा मोनदोंना जों आं नै ज'जों समायलाय आं जाबाय एक्टर बायदि ना होनखा मा जादों गयराबारि ना मा नोङा र' गगा मोननानै माबादो गन्थङा थाब थाब खोन्था आं दोंसे मेथाइखौनो खननोसै दा खाथासान समायना अबिया आंसो जानो समाय नामा हो दे खोन्था आं थाब जानो समाय बायदि मोनदों खोन्थायाखै दे मबाइल दंखिना ना दे आइया आब' ओमफ्राय गुमै नोंखौ साइसथार गन्थङा गोलावथार दे जाहाथे ओंखारबाय थायो नालाय इखौ मोजां नुयो सोरनिखौ आब'निखौ ना इलाय माबायाव ओंखारबाय थायो ना हाथाया जि साइसखा नङा होमबाबो नोंनिया गुस्थिया गोजानायनिया गुस्थिया गोसोम आंलाय जाबाय दय गय जादोंमोन नालाय गय जादोंमोन नालाय जुमाय गंसे हरलाय इयो आदा आरोना आंलाबा बोरैबा दारि मिनाना नुथारो खेले माथो बोरैबाबा गाज्रि जिनथारदों ओरैबा नोंहा ओरैबासो मोजां नुसिगोन मानसियानो नोंसो माबा सान्दों नालाय मानसियानो हारा खल थंथं बोरै दानद्रं नुखायो आंखौ लानाङा आंखौ नायनाया मोखां लाजोबथारो आदा आं बिनानाव दारि मिनाना नुथारो आंखौ नै आब'नि बिदा असे दानद्रं नुखायो मिनाना इयो आमायनि आमायलायनो आनैनि फिसाला असे आरो आं फिसाजो असे जा बाबा बिदि आरो सोकोला नुवाखै नोङो दारि मिनाना गाइस नायलाय बाबानि सोकोले महर मुस्रियानो एकेटार सोकोला एके नायलाय इयो जोंहा आदैनि जोंहा बाबानि फंबाय असे लास्टनि फिसाला आरो आदा मालु इखौ माथो आं देखायखागासिनो दंखायो नुबाय थाखायो नुखादो दा इ आदा मालु आरोना आदै लोखिनो लास्टारनि जा बाबानि फंबाय लास्टारनि फिसाला आरो आंनि आदा बिदा फंबाय साबा जोंहानि बाबामोना बिदा फंबाय साबा ओमफ्राय लास्टारनि फिसाला आंनि बिदा असेयानो आरोना गाइस गाइस मोनना नायना ला आंखौबो इलाय सिनायखाबाय जानांगौ खानायखौ खुस्लिमलायब्रा दा जोंहा दा कुमारलानाव दंफैयो जोंहा राजा कुमारलानाव बिसेस केमेराफोरनाव मा नांबाय जाबाय दा गुवाहाटी सारियालि नोंसानो माया गय बेपारि गेनिखि गिन्टावटावा दा नों देंगां दें हाबा जाथावथाव गेनिखि गिन्टावटावा दा नों देंगां दें हाबा जाथावथाव जाबाय दा ओइ जाबाय दे जाबाय थांसै आं थांनोसैनो बिबनाङा थांनो ओंखारबाय बाय बाय दे सोनाव हरदो चुम्मा बिराद लाजिखायो नै आं बाय दे गाइस आं थांनो ओंखारबाय माने मोनाबाय आरोना आं मैया फैदोंमोन
ओहो लेथ्रा नुलाबाय नामा हगारलाय आं मैयानो फैदो गाइस रजे हगार नालाय आं मैयानो फैदो नालाय जा कुमारखौ आङो ओरैनो माने बेरायनो थाखाय लांफानो नागिरदों बिराद टेनसनाव दङ आरोना जा कुमारा माने टेनसन फ्रि जाथों नालाय आंजों लांफानो नागिरदों आङो एसे माने ओरैनो बेरायनो थाखाय स' गाइस आङो दा थांबाय थानोसै नामा थांबाय थानोसै भिडिअखौ फोजोबथ'आ आरोना लांफानो फट'खौ मा गेस लानानै फैगासिनो दं गेस होनानै फैबायो दय थांदो होननाया ओमफ्राय सफैबाय आरोना आं दा लांनो नागिरदों आरो आंना बिनानाव थांसिगोन आबो लायदोलै नायलाय लिपस्टिक नायलाय ओरजा भिडिअ नांदो एसे नांबाय आरो गैला सासे गानसो खनबावबाय आबो लायदोलै थांसै थांगोन नेगासिनो दंखायो थाङाबा बुजाया हेगारदो थांसै थांसै जोङो दोनथ'नाय जाबाय गाइस दा कुमारा ओंख्रि लाबोदो दै हाजोनिफ्राय सामलावथि सामलावथि लाबोदो मालाय हाजोनिफ्राय ओमफ्राय दा जासिगोन आरो बिराद गोथाव जागोन इयो खारै सुलाबारि जानो सामलावथि गाइस आं भिडिअखौ एसेयावनो दोनथ'नाय जाबाय ओंखारबाय दं जाबाय दे मायाव लाबोखो नोंलायखौलाय गावनि बाइकखौ हगारदों थांसै गाइस बाय बाय